aprangsi pini nilitum dhonsuri APSLC aropen pini tongsakot amai ke pha labang so mai along nalitum media tuma porting mana chitongnun lapen kila media kelang akorte injir sarpi sarpu kibigi thikado ke phanta niak long pe kardom pajirlo kardom je pini nilitum labang so media thengnu mate labang so apresmit kan inang kok ma pualam thema ke lahlo non hejong patumi hala olong komaji along sarpi maratum alenga sarpi maratum han ka chioralong labang khai bihari atum kiplungdun hanbar piet po putaksi nilitum labang so perang kemai phalo nasi langdam nonang ilitum BJP sarkar nang dolo pupen ke ilitum card pia khaya phan safety mate ilitum phan thangnat ta protection chi theklong le dat asomchi theklong pik khangjang lo nasi ningduk meme ning oi meme che therak meme nasi komane bang putahai komane asong tumbata komane kapek tengara putahai alang litungke political alega chu ena fansi lahai media long thengno ke bang tusi na putahai mene bon sita ahok pet alam ulutang te nilitum APSLC pen ke ahok pet khaya phan kaching hon kachin so na pen kai keta khaya phan kar japi thiba joini si apong ason long tame nitungke bang na kok bate rala tuma thengnu tame paklang na kok lapen thana kok titi langdam nona la haya puthak tame ilitum phan non ke dam tang sitame karbia phan ke bang aso tungke ke thenge chokman chenglok non di hala jengkha kheroni long sitame arleng phan thuak lo latang samnuri sorong thaksi arleng phan cholang rem lo latang samnuri na pusonsi bang khai ke arleng phar ke nangdong red bate nang cholang ropsi asona bidilang no penang klembom lo la sorak thaksi patumi het sitame sarpi maratum non het pene ka chior karilo ladak han ka chior ke betai ko an pene bate ningkan ko an pene lang tum chior lo bom lo sonsi dam bom lo lahai pensi han ka chior pensi ahemari alang tum asumar phan chelana si school ka doge pachali tame lahai pen ka chior pensi alang tum chipareng bom lo bon sita lahai along kopi pot pinya nesi ilitum along de council ka chari ka chalo na tum piposi pinya nesi ta ladak lalang tum protection mate safety pidun dekhe detlo lotang te haladak IEM de mudram dekhe alang listame adai dokoklo alang tum ka chuning listame betai lo pulomati di haladak han ka chior ahem ki PJ phan kerak PJ phan stame alang tum haladak anu chiwadun de pela joksi pinia nesi la puson ilitum phan na cholang rem drop ason nang mandet lo nasi la puson asai ke BJP sarkar na kilut pen si ong pik lit pik khangjang lo ason pesina ke berlo muna chohan le langdamang ilitum han si am phan ki putot ki pusit anta ilitum cholang prong non puta chunde pekte lai si lo lapet isi ben purtang te ilitum akar bipia phana cholang rem di aktom jo chilang lodak video ilitum hana paklang ilitum hachot kala ki pilthe dang pachitang prup si ewa klang lo nata ithena ta chupunu thengwang vedat lo nasi karbi hian khayang bong chayun chot khayang bong chiputhek chot khayang bong phan chitheng thek chot ke chokche banga so kunamana so phan ilitum berthip unai ilitum alang tum phan ilitum arum na padu theknai ji lalo tangte alang tum kethek pura chipulo chita non putok ta BJP atung ke nitunga hok phan nitunga hok pen hampe khang hok pet khai phan nitum ta karjapu sitame non putok ta ilitum thek dam nong le nasi non BJP sarkar dobom lo putang tel anso se kar biatum kivirji angring si thetan lo nasi la puson asai avedaji putang te karbi atum thurpak ben isiwet pen dosi halabang so trading license de a hotel la phan ilitum in than prabjin pen pang than si ladak padulong le dat khangjang nangji pusi nitum ke hang pon padu nasi la puson jong si ilitum lang thuding bom lang pulutang te non ki wang ji lang ke ilitum prang ma ke lake anso se si ilitum ke ereng hu ke so pen chenglok I pranta ke dunpu non stame non hejong stame ilitum thek bolong lo thu ag lo mati lake apransi karmutlo bon sitame alang li kopai ke me posi alang li pran nam de dadlo pulutang te ilitum dim ilitum long ria long ilitum ke do wek along ri ilitum dak mahang thek wek adim yong si bang so ke che so ke be so kona mona pen bang ha helowing de per bang si phan e theng ke choge pathi potang te
nangli nili cecak unjima pusi nili Karbiang Long Autonomous Council kacari calon mata karjulo lapen non ke amuk apan tahu apan pumu alang tum hasta mela puson angdeng tanang le rogji pulutan te alang tum kopula lasi non dobom asorkar apan jasemet nitum pinrem lo nang litum kicok ce kacari kacalot kicok ce nang litum kacelang thekthei apochi lapuson asai Karbiang Long ke nang klang roglu pusi jasemet nilitum dhonsuri APSLC European pinrem lo BJP atom phat lalu lapen Oke, sih jeng tulang. La bolong ko masjid ada puna hotel Bihari में दीदी. Pada kedua ni mali han sejora song tum kang pon kela so trading license kan pek nang pu. Dapat kelab kan pek nang tu sipu. Selepas tak mali tum pilih bidun ga. lake nilitum mupenta nilita pulo lake intan te pulo tang te lake ilitum akere mang teglo. Ilitum alongri lapen ilitum adim ke lake kice ke biaso fan ke trading license pilong le ubangsi. Ilitum ake hang pon tulo. Lapen laso hotel make pini pena bang bongsi thale rek nahi trading license chot kalia duk hotel masi dak bilong le po amunit masi theglong le nahi la parcha chin ni tum ke hang pon ro ngasing than rek nang polake Selepas so putar nang li rar kan pilih pacini yang tungga. rat phan pachini tum make rat tum thurpak pen isivet iklai vet dosi lamang so hotel aphan kipung ye phan tum che song bek nahi la so rek che song sip protang te lake BJP sarkar atum ke lake lake ithengno si alam dok lam tuchot anu bake bang pharoi hobi ke lake BJP sarkar ke lake claim play thana hedu nase rara tum istipet 11 dosi lake naso trading license ke pang thana ye Saya kai istilah maksudnya laki bi kecil sebelum ni karbi tum kana kecendek lu bang te. Kang sai bang tum tek long le. So putar nang li pilih bidun ga. lakso putha ke lake sarkar chok che polo ilitum long cari calon council ka cari calon tum chok che polo de la tumu chok che po jone si pinan sita kan sai theglong le ilitum apong sta me ilitum long le kes ta dolo dak sorang taksi ka chibho ching se kes ta dolo sang taksi rep kes ta dolo kopia kes on te chain ke ajal le kaprega party tum claim Mi head Boklia Sankur Market Sankur hiti Boklia long isi agotana dolo isi Monos Bihari pu Onopurno hotel athengno long indut asat kumar alangdi hanjiori burawan lo padai ta alang itum dower lo cita lasarni koson penne ko benone lasar Bihari bangke aning cepat hiya kamat lasar sar pimara phan acubi tum loksi physical ketas lasi inur soar lo phan so pinso tum physical ketas pelote kona adhikar kona right lo long koson pesin yang la pawar ke long lok lo lalo nili karjong tunge la pen ke ladak soar lo tum stap ne lasar han gior pensi usamar chapane lo pacari lahai talang itu klaim bom lo pen ke lasar gotona kicok cedat abang ke klang rok abang ke nili pudamji pu bang ke Bokolia tahun kebetia chairman atum alang tum ta adaido la pen ke ladak bajar komiti pun ta alang tum lang gunang ye polo anne pathe joy ne si sa bihari phan anne pathe joy ne si lang prong joy ne si pini inut akar bipi aphas tame achu tum lok physical ketas apawar long lok lo pawar alang ni bang ke chokle bang ke chok chi ulo la sinili pugang tung bang ke prabjin pen Bokolia tahun komiti atum la pen khodak local emisi moduram de thei tame alang tum chingwa chingsai pen la saprok phan la dak pen plung plot si RJ pathik long de nai posi ni tum LSC vice president ni tum chuning rim padu la pen anta kailang la saprok chokai bechok ti ko anama pini yongsi la saw so pi phan karbia rat karbia sar pimar thengno yongsi ot hai polo lonte penap ke la so sar pimar phan kailo hola so sar pimar phanta lempo Patimi media long kamai no sar pimar ka phere nitum lang na chena mai he la pen nitum ajata nitum puja mai he sa porok pat nitum kiduloi ponne kidulong le ponne kidupan mo phi kuson ponne pasi alang tu kaning ri hangjo la si la sot aparok ke inut karbia khe parisi kilang selet nai ba respect pipinaya bang lo la sa lang ni phana mang la dak pen lung wek nang po la si la pen akut thulang soalo teman ke ono polo dang te women tunda lang tunda ajir pilo ajir polo lasi alang tur soalo ndak turun pak nai pini kado ka bea women teman tani ke chok tenir kang tunga so long ma ke cerap citu don te mepegi
nitum episode sipen ko anu ka cerap po nang nitum soal tum tame nang tum soal tum hanang panti physical na tas no da bihari yang si acu cubi tum cek pen ason physical ke tas oi na kuri pata nang tum cek dingi ma soal tum cuma tha na tum ni tum ke ma thalo na tum na cuma tha nang tum la posing sa mari puma pila sa mohes beri pan lang ding ma orno purno hotel penap la posi paceklam lang puma nang so lo khai du mate men chune ri tung ge nang tum lang ding ri pe ni tum episode sin pe hin mate men tum un an ke tum nang ti song non ji arat nang kadam payulo atumi ulong komaji long karbi nimari tum la so han ke chujor la so amat age inuda bihari tum han de war pilap to sebu so media long theklong lo la pen ke achuta tum lok ta achuta wung pu la han chujor karbi sarpi mar fan la dak ili tuma area long si ha bihar pengewan bihari munisi la son ili tuma menit pan la son behavior kori ke tek plute la bangke isi kere mason pina ali tum la si la sona ghotona bang mo phia widenang la pen ke kopi pot si la son along ghotona ongred ma main ke hala PGR la so eviction se dat amat la tum nang lang plot la puyu karbia khai phangi amat along ghotona ongrelu ani sita wes karbiang long jengkha long ta dukan amali karbia amni fansi a nopak pa aphu thululu det anke noge hakodak bolong komaji pa ako sarpimar phanta achuki bung handa war pilap to sipu lasi lason mane monon phi pachoklem long deje phan la law and order tum la neping nang ni la so bihari phan hala wes kar biang long gotuna la so no pak ping thu la so bihari phata nep nang po la peng munna chahan phanta nep nang po la tu hello ke hoy he culprit la tum hello la peng ge dak la yitu sarpimar han war pilap bihari phanta la ke law and order tum prabjit pening neping nang nang po la peng hala dukan bangta trading license la so bangke prabjin pening phanang po la peng ke bozar committee atum phan nili choning riji lasi li tuma munit la so han ke jor sarpimar to han ke jor dim ke misen nang ye por lasi hema bang kim ki pameneji lasi hema we bulote ke chiyor cholang tum da siksakda athe pimna arni arwi alam do lasi inghon nang ilitum nonsi ke chari dulang ilitum karbia khai ke business ke thek pilang nonsi ke cheng nulang lasi ilitum rap dun nangji lasi la hadak itu local jitu BJP EM lo mudhuram lekthea ke hai tala so step endura prabjin pela trading license bang kang thanji pan laso claim nang polo so kambang pader depi nang po lasi apor bang ke POA da ni latung pute latung ha ka nep long ade kap jui ta hai ni ka brang muna chhon da kap jui pumati lasi kap jui pusita nepji pute neblong nok ta nep dam long lasi lason batai nep ni dat justice long de dat bang ke la bang ke hengdulu la bang ke pute bang nang claim kroi lu lasi justice bang ke long nang po ansi nilihin pen pachin lu kadom